subscribe, oke? Assalamualaikum teman-teman. Di sini kenapa saya baru memunculkan video lagi? Karena hari ini aku mau minta maaf, dan kenapa aku baru upload video sekarang, dan aku sangat minta maaf karena video yang katanya mau kenalan sama cowok itu nggak ditampilkan. Kami udah ngelakuin challenge itu, tapi kami nggak ngerekam karena suasananya emang sangat tidak kondusif ya. Dan aku harap sih teman-teman bisa ngerti gitu. Jadi sesudah ini nanti aku mau bikin video lagi. Jadi di sini saya akan menjelaskan kenapa aku tuh nggak nge-upload video yang kenalan sama cowok itu, karena aku nemu kejadian aneh gitu di saat tempat kejadian. Di situ aku nemu suara aneh. Ya, suara aneh. Jadi suaranya itu kayak gini. Oke, kayak gitu. Dan di sini aku ngejelasin emang di situ video itu nggak sengaja keambil. Kalau memang teman-teman bisa komen apakah itu hanya suara angin doang, atau emang suara halusinasi doang, atau gimana. Jadi aku juga bingung ya. Jadi buat teman-teman yang bilang ini suara apa, ya mudah-mudahan emang suara yang tak sengaja. Tapi gini ya, posisinya tuh gini. Mana ya HP aku yang satu itu ya? Gimana gitu ya? Jadi anggaplah ini HP aku ya. Ini HP aku. Terus kita tuh mau ambil foto. Pas mau ambil foto, nah aku emang nggak pakai headset. HP aku simpan di paha gitu. Nah terus aku mau ambil foto nih. Nah nggak sengaja aku bilang, loh kok ini ngevideo kok aneh. Ya udah aku hentikan. Nggak lama kemudian di situ kita langsung ngecek nih foto-foto yang udah kita ambil dan video yang kita udah ngerekam. Nah aku penasaran, loh kok ini ada ya video durasinya pendek banget, tapi pas diputar, loh kok malah suara aneh sih yang kerekam gitu ya kan. Makanya dari situ aku merasa, loh kok ada suara kayak gini, padahal suasananya itu jauh dari kayak keramaian gitu. Jadi di situ aku minta maaf karena aku jarang upload video. Jadi buat teman-teman yang penasaran juga, nanti aku kasih selain aku sibuk ke YouTube, aku juga sibuk bikin video durasi pendek gitu. Jadi nanti aku udah ada kopelan gitu sama video pendek di Instagram. Nanti aku kasih tahu Instagramnya. Dan buat teman-teman cukup segini aja informasinya, dan mudah-mudahan aku ada video baru aku munculkan lagi gitu. Jadi nggak terlalu lama kayak kemarin. Jadi untuk saat ini aku minta maaf aja. Dan dan aku mau minta maaf. Dan mudah-mudahan komen dong ya teman-teman juga komen, itu suara angin kah, atau suara gimana kah, atau suara apakah. Aku juga penasaran. Jadi agar penasaran aku itu hilang, teman-teman bisa komen. Oke, makasih. Assalamualaikum.